Justyna, halo, hej, Justyna, halo, hej. O hej, jesteś już. Jestem, zaczynamy. Zaczynamy. Witajcie w kolejnym odcinku Easy Polish. Dzisiaj porozmawiamy sobie o takich wyrazach, które często bywają ignorowane przez podręczniki językowe, ale pojawiają się w codziennej komunikacji bardzo często i mają naprawdę duże znaczenie w porozumiewaniu się ludzi. Te wyrazy to wykrzyknienia, które służą wyrażaniu emocji, nawiązaniu i podtrzymywaniu kontaktu. Dzisiaj przedstawimy Wam takie najbardziej charakterystyczne wykrzyknienia, jakie możecie spotkać w języku polskim. No cześć Patty, bo urodziny Agi już za tydzień. Czy ty zamówiłaś w końcu tą koszulkę dla niej, o której rozmawiałyśmy? No halo, chętnie przyjmę jakąś bluzkę, ale Ty chyba pomyliłaś numer. Pierwsza grupa wykrzyknień, o których chciałabym Wam opowiedzieć, to takie, które służą nawiązaniu i podtrzymywaniu kontaktu. Najpopularniejsze z nich to halo i hej. Hej to jest takie słowo, którego używamy wtedy, kiedy chcemy zwrócić czyjąś uwagę na siebie. Możemy na przykład zawołać hej, cześć, jak widzimy jakiegoś znajomego. Albo możemy też powiedzieć hej, możecie się uciszyć, kiedy ktoś nas bardzo denerwuje i chcemy, żeby zwrócił na nas uwagę. Ale słowo hej służy też do przywitania albo pożegnania. Bye! No hej, Hej, hej! jesteś już? Jestem i przyszłam opowiedzieć naszym widzom też o słowie halo. To jest takie słowo, które słyszeliście przed chwilą w rozmowie telefonicznej, bo właśnie wtedy najczęściej go używamy. Kiedy rozpoczynamy z kimś rozmowę przez telefon właśnie, nie musimy się przedstawiać. Samo halo daje taki sygnał, że jesteśmy po drugiej stronie i kogoś słyszymy. Ale słowa halo można też używać, jak ktoś nas tak kompletnie nie słucha i widzimy, że my mówimy, a te słowa do niego nie trafiają i wtedy możemy powiedzieć halo, halo, słyszy mnie ktoś? Słyszy, ale tam coś miga. Ojoj, to chyba bateria nam się kończy. I co teraz? Mamy zapasową? Mamy zapasową. O kurczę, ona chyba została na biurku w ogóle u mnie. Ojoj. Zanim skończy nam się bateria, to szybko Wam powiem jeszcze o takich wykrzyknieniach jak właśnie ojej, ojoj, ojacie, o rany. To są takie wykrzyknienia, których używamy w jakichś nagłych, niespodziewanych sytuacjach, kiedy na przykład ktoś idzie przed nami i się potknie, albo kiedy podnosimy się gwałtownie i uderzamy głową w szafkę, to wtedy możemy zawołać ojoj, ojej. No, możemy też użyć jakiegoś wulgaryzmu, albo słowa, które nie jest wulgaryzmem, ale pozwoli nam na spuszczenie trochę emocji. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie to słowa, to tutaj podlinkujemy Wam odcinek, bo kiedyś zrobiłyśmy odcinek na ten temat. Jest jeszcze słowo oj, takie krótkie, którego też możemy użyć w takich nagłych sytuacjach. Co ty tam tak szukasz? Oj, bo mam jeszcze jedną, zapasową. Zawsze w takiej małej kieszonce. Ach, cudownie. O, dobra, ta już działa. Działa? Działa. A jeżeli Wy chcielibyście doładować nasze baterie, to możecie zrobić to za pomocą patrona. Osoby, które nas tam wspierają, pomagają nam w tworzeniu dla Was kolejnych odcinków Easy Polish. Ale my też pomagamy Wam i zasilamy Wasze baterie, bo wszyscy, którzy są naszymi patronami, mają dostęp do dodatkowych materiałów, dzięki którym mogą się uczyć jeszcze więcej i jeszcze lepiej polskiego. Wszystkie linki w opisie, tam na dole. Bliżej z tą lampą. Bliżej i wyżej. Sorry. Ała! O, przepraszam. Ała, au i auć to kolejna grupa wykrzyknień, których używamy właśnie wtedy, kiedy coś nas bardzo zaboli i musimy to wyrazić. Jeżeli jesteśmy bardzo empatyczni, to użyjemy ich też wtedy, kiedy ktoś opowie nam jakąś wyjątkowo bolesną historię. Na przykład, kiedy ja jutro opowiem Patrycji, jak mocno Aga przywaliła mi lampą, to ta na pewno powie ała, to musiało boleć. Ale ja naprawdę nie chciałam. Potknęłam się po prostu, przepraszam. Wybaczę. Aga, dalej ustawiasz ten statyw do mikrofonu?
chcesz kawę? Mhm. No dobra. Trzymaj. Dzięki. A długo to jeszcze potrwa? Jak widzicie, to się chyba szybko nie skończy. Więc ja w międzyczasie powiem Wam o jeszcze jednej grupie wykrzyknień, czyli takich, które służą do potakiwania. Czasami nawet krótkie słowo tak jest za długie i wtedy używamy takich mini wyrazów jak właśnie albo nawet no, o którym zrobiłyśmy cały osobny odcinek, bo Polacy absolutnie uwielbiają to słowo, więc jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to koniecznie kliknijcie o tutaj. Tak, ja słyszę, co pan do mnie mówi, ale ja po prostu nic z tego nie rozumiem. Czy mógłby pan to jeszcze raz mi wytłumaczyć? Mhm. Co z tym mikrofonem? Bo jeszcze kilka scenek do dogrania. Z księgowym rozmawiam o podatkach. Mhm. Tak. To skoro Aga rozmawia z naszym księgowym o Nowym Polskim Ładzie, to ja przy okazji opowiem Wam jeszcze o takiej grupie wykrzyknień, które służą do uciszania kogoś. A przy okazji możemy, wymawiając je, poćwiczyć typowe polskie dźwięki, bo żeby kogoś uciszyć, to często mówimy ci albo szy. A jako ciekawostkę powiem Wam, że polskie słowo cisza, które oznacza po prostu brak jakiegokolwiek dźwięku, hałasu, jest zbudowane na tych dwóch głoskach ci i szy. Cisza. Więc jeżeli chcemy, żeby na sali zapanował spokój, kiedy coś mówimy, to możemy powiedzieć cisza, proszę o ciszę, albo bądźcie wszyscy cicho. Jak tam? Gotowa? No, O, fuj, masz jakiegoś Co? robaka we włosach. W czasie, kiedy Justyna będzie walczyć z robakiem, ja Wam opowiem o ostatniej już dzisiaj grupie wykrzyknień, czyli takich, za pomocą których możemy wyrazić swoje zdegustowanie, dezaprobatę, obrzydzenie czymś albo czyimś zachowaniem. Takie słowa to fuj, ble, fe. Jak tam? No, chyba już lepiej, nie ma go, nie? Nie ma, jest okej. To było obrzydliwe. Ech. Fuj. Czasem za pomocą słowa fuj również rodzice i dziadkowie próbują wychowywać swoje pociechy i mówią fuj za każdym razem, kiedy dziecko zrobi coś, co się rodzicom albo dziadkom nie podoba. Ale nie polecamy tej metody wychowawczej. Polecamy za to polubić ten odcinek i żeby poćwiczyć wykrzyknienia, które poznaliście w dzisiejszym odcinku, spróbować sformułować jakieś komentarze tam poniżej z ich użyciem. Justyna, Co? tam znowu coś mruga. To kończymy na dzisiaj, bo trzeciej baterii to już nie mam. Dziękujemy Wam za uwagę i do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku Easy Polish. Trzymajcie Pa! się, pa!